Yes, Idol Joan, medyo stricto dete palarong nga medyo stricto dete palarong pambansa 2025 kadigiti agundaway kaminta masapol iti media accreditation para kadigiti ag-cover pa iti palarong pambansa 2025 babae palaeng iti daw ti Department of Education wenno iti DepEd no sa dino ket adapay iti masapol nga fill outan iti biyang ti Provincial Government of Ilocos Norte nga impatulod di mismo nga accreditation site with application form iti biyang ti palarong pambansa 2025. Basal ka dito'y ang media advisory kay ti Department of Education ket kasapulan iti nananay nga para kaimbitar na kadigiti sa amin nga national ken local media outfits nga interesado nga magpartisipar iti 2025 palarong pambansa nga dating nga tawen ket agbaling nga host si Provincial Government of Ilocos Norte nga maangay into the May 24 aging ganat 30 iti dating nga tawen na 2025. Dito'y application for media accreditation ket agserbi nga platform iti Department of Education para iti media relation kaya nakasapay iti monitoring kadigiti media outfits iti nadakamat nga event sa dino ket makita Idol Joan nga agwaras to digito'y grupo digito'y media personalities nang naguna iti RMN and IFM nga full force to nga mga tutok iti daytoy nadakamat nga paayayam sa dino ket nagdudong mga events wenno nagdudong nga mga lugar iti pagturungan digitoy. So masapol iti DepEd's Media Relations Officer nga mangisangkat iti deti nakamat nga porma. Ket no kas pagarigan ket masapol iti accreditation ket agturong laeng iti Provincial Government of Ilocos Norte. Kada taymat iti biyang ti IFM news team ket ada iti accreditation form nga maisento kada tayo into na laengen na madamdamatap no makapag fill out tayon kaya nakaraman tayo maten kada tinakamat nga coverage deti ket synchronization Idol Joan saan nga kahit nga sa ket malimitaran no di tapno amuda na sino ti cover nga minta baka adaman nin ligiti sumreklata na mabaling nga mangdadael iti nadakamat nga okasyon kas kumakadigiti cover iti events nga tilang makikita ket digiti negatibo digiti tilikanda kan digiti fake news maipanggep pa lang iti panag-cover iti palarong pambansa 2025 ken na masynchronize so amin digitoy ket may isa nga production iti Department of Education iti Ilocos Norte pakiramanan iti Provincial Government of Ilocos Norte dati pa naka-highlight iti palarong pambansa 2025 ngamin tadakil nga tulong dito iti promosyon iti beneg iti turismo pakaramanan iti ayam na sports ken kasapa iti ekonomiya iti Ilocos Norte ano sa dino ket adu iti benepisyo na nang nangruna launay kadigiti agnegosyo beneg transportasyon ken nakasapay iti kaado digiti bumisbisita kadigiti tourist spots iti probinsya ti Ilocos Norte. Medyo adalang challenging part na dito Idol Joan if you could remember digiti mangisusuro makipagpartisipar da kaditi election midterm elections dingamin ket mabanog da han nga balit adakkel dito awaten da Idol Bernard. Ay sabagay, medyo lumagan mo kasi di ginabulsada. Yan, tikas na lang. After kami tuloy-tuloy, after the elections, ginanada ko, daman dito palarong pambansa. Ket saan lang nga dito, nga maproblemahan iti DepEd, maproblemahan pa iti kaming iti Philippine National Police, dati tourist influx lang to ka dito Idol Joan, agdoble. May isa kadigiti partisipante ken supporters kaditi palarong pambansa may kadua digiti bisita nga sumangbay kaditoy palaeng nga summer season nga tuloy ang bakasyon sa Ilocos region nang naruna dito Ilocos Norte and end of classes isot ka po nang umadudunto pa lang kat problema pa detoy kada iti nga bulan nga min iti Mayo nga umay nga bulan ti Mayo Idol Joan aglukat tumiten ti may isa nga mall. Okay? So amin digitoy ket
agkudkod ti ulo ti traffic division, DepEd kundi iti dumapay nga alakat dagiti ket pagdurdurasan met iti probinsya ti Ilocos Norte nang nangruna iti Lawag City nga capital na. Makaumanay nga ta dagiti accommodations pa Idol Bernard. Dijay. No saan nga umanay, akat umay dat balay. Tay accommodate tay ida. Actually, kidding aside, talaga nga kurkurang tay dito Ilocos Norte. Amon ba Idol Joan nga digiti dumapay nga ano tawag na dito yan tabalay no kuha transient. Digit pagbalbalinin pa iti duman da space da nga transient. Dito balbalay da tapno to accommodate pa kadigiti nga bisita. So adot nakita tayo nga sa bagay adumot na nagpatakder nga minen kabaro ditay area iti kinamonitor ticket area iti airport road nga minta diti ket asidag iti pagadalan. So not all of the diti inaramid bang dormitoryo ket occupied by students or teachers. So ada bakante dita. And digiti hotels here in Ilocos Norte iso pa iti target digiti daduma. At digiti dumaket pagadalan met ti pagturungan da. Di man adjoan iso ti pagturungan da. Okay ngem adamo digiti bisita ngamin nga nananang, uncle, kada isang aminin, supporters, ket damot nga na simpa iti panagturog da. Kasi nagnangket damot nga di nga aglingling ket nagpudot nga ta Idol Joan nga to ket nga to ti temperatura iti Ilocos Norte. The rest is pinatulan da paisan ti motels or motorized hotel parang ganon yung park and then ag-hotel ka. So, yung mga motel din sa Ilocos Norte, kabilang di Jayen. Ken, dumapay nga accommodations. Iso nga, right in time, nga dito Plaza del Norte tatak at mabiyag to accommodate some of our visitors no Kaspagarigan. Yun lang, malayo siya sa city. Malapit ka dito i-provide tong transportation, Idol Joan. Dikad patito digito delegates at agdudo mga lugar iraprapindan to manenti agpaspasyar no after when before kanito event. I would Idol Joan DJT may isang factor nga dakil nga katulungan nang lang natatarget nga Lawag City dapat Lawag City may i-provide the tourism office digiti informasyon tapno makasorsor da magamatan nga dagos ni Lawag isut umuna Idol Joan sa pwede nga mapan iti other municipalities when digiti tourist spots iti probinsya ket dakil nga banag di Jayen. Dati pa lang Lawag nga mismong ket dakil nga katulungan mo digiti micro, small and medium enterprises tayo. Puro lang digiti aglaklako iti kalsada when digiti street food vendors Idol Jo. Pagdadapunan dan to ti Lawag City Idol. Ayun kasta unay iso nga dapat kumaket hangko pa kidi amo no iyan at paggatangan ti souvenir tata Idol Jo ang malaksid kadeti panaganan Museo Ilocos ayan na ba ti sabali pa nga paggatangan ti souvenir. Ito'y tiyandaan Idol Bernard iti dati nga etiketa no dito nga mariro dapay sadzay. Ay when ay dayan ta sangwana na dapat digiti chichiriya kada bueno cornic kadigito nga gondaway. So kasa ko makasjay kasi dito one time big time ada ijay Marcos Stadium no Kaspagarigan ada iti kiosk do sa jay ay ipanda amin digiti produkto tapno ken leaflets tapno pagturungan da iti. So, number one, ticket kung asawen, Lawag City kumat ma-promote as the capital, kakasakwa-kasay, capital of Ilocos Norte, Lawag City. These are the iti masapol tayo nga maited nga informasyon and pagpasyaran da iti Lawag. Habang nandito sila sa Lawag na malapit sa venue, ma-enjoyan dan iti Ilocos Norte, Idol Joan. Umilet ti oras ken lugar tayo itata, Idol Bernard. Awan pa kini pagparkingan so nga ako nakita bisikleta naktumanin agmotorak sa latan. Awan sa binagi matak ti lugar at awang pagparkingan Idol Joan. So pay maperdimet lang ti diskartem na hosta. So pay talagang nga awan dati rush hour kada isang aminin
Kapitolyo, City Hall, di mo amo no yan natin pagparking amon, ag double parking, triple parking kapayen, at deti ti rason no apay nga deti ti rason ta kakidi no apay awan ti zoning, awan iti urbanization, idi pailaeng na bal palabas pa lang taw-tawen. We're not talking about this administration but the past. Ang masapol ko makatet rinastar da ko madayto tat nidita nagadagatan tata nga adata iti modernization and panaka pasayakat may agbaling nga smart city iti Lawag, Idol Joanne. Sa pailaing ado dagiti pending infrastructure projects, Idol Bernard. So pay ada amin din. So nga good luck Lawag City and the entire province of Ilocos Norte. Dakil nga kaarit mo tete at adan sa iti ingkid daw ti DepEd nga tulong from the LGUs parang kay ganon sa funding parang kasi news when report ni Idol Dennis Pondo sa Polda. Oo. So DJ, so my question is how prepared are we ngamin kaditi parang pambansa at ora-oradan sa mga ada deto ikititay mo nakasaganan ada pa iti election period and so on and so forth. So nga good luck kanya tay amin ket tagadtoy mo kami ti presidente so nga ipakita iti kapintas to iti preparasyon kaditi palarong pambansa 2025. So that latest panipod pa lang iti palarong pambansa special coverage iti IFM and RMN kadetoy tawen 2025. Para iti IFM News, Idol Bernard Ver, tatak RMN.